Mekad cai, mekad cai Grantang uling jumah dini. Nirguna bapa ngelah panak buka cai. Goba dogén melah, solah jelé, tur tuara demen nyemak gaé. Men nyak adung goba ajak bikas cainé. Dija cai maan ajah-ajahan buka kéto, mekad cai uling dini, mekad. Kacerita jani I Cupak teka uling mabongbong. Neked jumah, ia nakonang I Grantang. Bapané nyambatang suba nundung I Grantang. Ningeh pasaut bapané buka kéto, prajani I Cupak sedih, maimbuh ngeling gelur-gelur. Ngudiang kétoang adin koloné? Dadi tundung adin koloné, dija jani alih adin koloné? Aduh, anak kolo, anak kolo ané mayus magaé ngudiang I Grantang tundung. Ningeh munyin I Cupak buka kéto, prajani engsek keneh mémé bapané. I Cupak nyambatang tekén reramané lakar ngetut I Grantang. Satondén majalan, I Cupak nagih takilan anggon bekel di jalan. Disubané takilané pragat, I Cupak mapamit tekén mémé bapané lakar ngetut uri pajalané I Grantang. Salantang jalan, I Cupak gelur-gelur ngaukin adinné. Bawak satua, I Cupak nepukin I Grantang di tengah alasé. Ditu lantas I Cupak ngidih pelih tekén adinné. Ia ngajakin adinné mulih. Nanging I Grantang tusing nyak malipetan mulih. Ningeh pasaut I Grantang buka kéto, I Cupak klangen tur nagih nugtug adinné nglelana. Satondén nugtugan majalan, I Cupak ngajakin I Grantang medar. Satondén ngagah takilan, ia nundén I Grantang ngalih yéh. Disubané I Grantang liwat joh, pesu dayané I Cupak lakar nelahang isin takilané. Sepan-sepan ia ngagah takilané tur dara nasiné kanti telah. Sasubané telah, kulit takilané bes-besa tur kacakanga di tanahé. Suud ento, I Cupak nylelegang awakné di kayuné tur mapi-mapi pules. I Grantang teka uli ngalih yéh lantas nundun I Cupak. I Cupak mapi-mapi kapupungan. Aduh, apa mes-bes takilané? Aduh, bes makelo adi ngalih yéh, kanti takilané bakat kalahin pules. Aduh. Telah. Aduh, nu lad-ladné dogén. Jalan-jalan dara jak dadua. Nah, Dar, suba beli, tiang tusing marasa seduk. I Cupak padidiané ngesop nasiné tur nginem yéh. Celekutan nigtig tangkah. Suud medar, I Cupak tagtag ngiriang basangné betek. Suud medar, I Grantang ngajakin I Cupak nugtugang majalan. Kacerita jani I Cupak lan I Grantang neked di bencingah Puri Kediri. Di désané ento suung mangmu, tusing ada anak majelawatan. Jani suba neked di bencingah Puri Kediri, ditu I Cupak nepukin peken. I Grantang matakon tekén dagangé di tenteng. "Nawegang jero dagang nasi, titiang matakén, napi wastan jagaté puniki? Napi sané ngawinang jagat duéné sepi?" "Jero, jero anak lanang sareng kalih, jagaté puniki mawasta Kediri. Jagaté katibén bencana. Putrin Ida Sang Prabu kapandung olih I Benaru. Ida Sang Prabu ngelar sayembara, sira ja nyidang ngrebut putrin Idané tur ngamatiang I Benaru jagi kaadegang agung ring Puri Kediri. Yéning anak lanang sida ngamatiang I Benaru, jagi kaanggén mantu. I Cupak masaut élah. Wah, raja belog, kalahang Benaru. Kola anak suba biasa, nampah raksasa. Héh, dagang. Kema sambatang tekén rajan cainé. Bantes Benaru wau kud élah ban kola ngitungang. Mo, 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 sambatang tekén rajan cainé, sambatang. I Grantang nyalung munyin beliné. Beli, da basumbar yén ngomong. Awak tusing nawang Benaru. Patilesang ragan beliné, né di gumin anak beli. Sakéwala I Cupak nungkasin munyin adiné. Adi, adi mula getap. Da ja madeg agung, bang ngidih nasi esok kasi kan kola bedemen. Sambatang énggalang, sambatang. Kai Cupak né kal ngamatiang I Benaru. I Grantang lanturang munyiné tekén jero dagang nasi. Inggih jero dagang nasi, durusang uningang mrika ring Ida Sang Prabu. Titiang jagi ngaturang ayah, misadia mautsaha pacang ngamatiang I Benaru. I dagang nasi gegésonan nangkil ka Puri Kediri. Nganteg ring puri, I dagang nasi matur ring Sang Prabu, wénten kalih diri anak lanang sané ngurang-ngurang lampah, misadia pacang ngamatiang I Benaru. Pramangkin lédang pisan pikayun Ida Sang Prabu rikala miragi atur I dagang nasi. Ida Sang Prabu raris ngandika, "Eh, mémén cening, yén mula saja buka atur nyainé, lautang kema, tundén anak muani ento tangkil ka puri." I dagang nasi ngénggalang ngalih I Cupak tekén I Grantang. Nganteg di peken, dapetanga I Cupak masehin lima mara suud medar. I Grantang kimud kenehné, nepukin beliné setata ngaba basang layah. I Grantang laut ngomong tekén dagang nasi. "Nawegang jero dagang, belin tiangé iwang ngambil ajengan jeroné. Dumugi lédang jero ngampurayang, santukan titiang nénten makta jinah." I Cupak masaut, "Waduh, pedih nah, layah sajan basang koloné, apes nasi tepuk sing jak amah kolo dadén. Duh pedih nah, duh pedih nah, diolas, duh pedih." I dagang nasi angen kenehné ningeh munyiné I Grantang. Munyin I Cupaké ten karunguang. I dagang nasi laut nekedang pangandikan Ida Sang Prabu, apang anak lanang kekalih punika tangkil ka puri. I Cupak lan I Grantang lantas ka puri, jagi tangkil ring Ida Anak Agung. Teked di puri, buut panjaké pati kaplug malaib sawiréh jejeh nepukin I Cupak krana kadéné I Raksasa Benaru. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.